Even though we still claim ourselves as repented, we still have those things that are there that are hindering the Spirit, the Holy Spirit in our lives. We still have things that are hindering the Holy Spirit from taking an action in our lives. So, even if you have repented, there are things you need to avoid. There are things that are stopping the Holy Spirit from operating into your life, even if you have repented. You have been crying so many times that I have repented, but I'm still failing to do so and so and so. I'm still struggling in this way, in this way, in this way. There are things that tichubeka tibe khona in our lives even though sirepentile, and bazalwane are not ready to let go of those things. If you repent, bazalwane, there are things you need to let go of, even those you loved, even tintfo lobohlala nato wati kahle ukuthi once I have this, I'm all set. Once I have this, I'm complete, ngiphelele, bazalwane. So kunetintfo letimvimbako uMoya Longcwele ukuthi asisebente etimpilweni tetfu noma sesiphendvukile. Kunetintfo letisolo tivimba uMoya Longcwele ukuthi asebente kitsi. Number one, unrepented sin. Lokhu lengikhuluma ngako, bazalwane, unrepented sin. Kunesono lesithandzela kakhulu kitsi, lesisentako sive umnandzi ngaphakathi, kangangoba noma uphendvukile ukhanza umzalwane solo uyachubeka uyasenda leso sono because uva ngathi his or her life depends on it. Uma angenti sona, akayi-enjoy impilo. Bazalwane, ufuna sati kahle ukuthi thine, the way to enjoy life is to please God. Thine bazalwane, kujabulela impilo kwethu is to please God, do what God wants. If he doesn't want you to go clubbing, if he doesn't want you to go kuma-bars noma kuma-strip club, don't go there. Kunetono letithandzela kakhulu kithi singatiyekeli noma sesiphendukile. So tiyamkhweshisa Moya Longcwele etimpilweni tethu, tiyamkhweshisa. Sidiva sikhashane, sichubeka sistrugglishe, sehluleke noma sesesiphendukile because we have got unrepented sins. Unrepented sins, they make the Holy Spirit to be distant from us as bazalwane bakaNkulunkulu. So let us make sure, bazalwane, let's clear everything. Unrepented sin, unrepented sin. Sivume tono phambi kwaNkulunkulu, bazalwane. Loko lebesikwenta siva ngathi akuyekeleki, because it doesn't mean ukuthi today you accept Christ, ukuthi mina ngemukela Jesu Kristu ukuthi abe inkosi nemsindisi wempilo yami, ukuthi sekuphelele. We need to work through our salvation. Kufuna sisebentele insindziso yethu, siphenduke ngalokuphelele, siyisebentele aze abuye. So we must deal with unrepented sin. If you read in the Bible, Job 35 verse 6, if you sin, that does not harm God but you. Uyabona bazalwane, if you sin, uma wona, akumlimati uNkulunkulu and akumguquli uNkulunkulu ebunkulunkulu bakhe, akumshintshi uNkulunkulu etinhlelweni takhe lanato and akumshintshi uNkulunkulu etithembisweni takhe lanato ngempilo yethu. So kukuwe mzalwane ukuthi however you position your life, make sure ukuthi you go back to those sins lobona kahle ukuthi le nto lena solo ngiyayenta, solo ayiyekeleki. You need to fight your way through because you doing that doesn't change God and doesn't harm God. It does not affect him. Akathinzeki, bazalwane. Angamaneve kuhlungu ukuthi umntwana wakhe solo uyabisha esonweni, but yena akumlimati lokho, akumoni njengoba bona wena. Wena uyonakala because of that sin and you will not see the glory of God in your life just because of that sin. uNkulunkulu akagucuki, bazalwane, just because thina asifuni kushiya tono tethu. Akagucuki uNkulunkulu. We are the only one that kufuna siphenduke, siphendukele kuye, because yena is still in his position waiting for his children. So thina, we need to repent, change our ways, sibheke kuye. Let us run away from these unrepented sins, bazalwane. Sesiphendukile manje, kunesono losolo ongasiyekeli, solo uyahleba, solo wenda loko loko wena ebumnyameni, wathi kahle ukuthi this thing is not supposed to be done by umzalwane lothi uphendukile, umzalwane lokhonta uNkulunkulu ngeliciniso akamele ngabe kona lento le. but you still continue doing it. That is the unrepented sin lengikhuluma ngayo bazalwane. Sono siyakulimata wena, but asimguqule uNkulunkulu bazalwane. Job 35 verse 6. If you sin, that does not harm, does no harm to God, but you. But you, bazalwane. We are opening doors to the devil singati. We open doors singaboni for the devil to come in and take whatever he wants to take. Thine mina sesiphendukile sichubeka sivule leyo minyango ye-fornication ukuthi the devil can come in because we are still fornicating, sibe siphendukile sivula iminyango yokusebenza ama-drugs, sesiphendukile sivumele sisitha singene to take our lives for them because utela vele tosibulala. So let us take caution bazalwane, sibe cautious yonke into lesiyentako, siyende njengebazalwane labaphenduke ngeqiniso, siyende njengebazalwane labafuna ukumbona uNkulunkulu kusasa. Unrepentant sin bazalwane, let us beware of that unrepentant sin. Kunento lenye bazalwane lemvimbako Kristu etimpilweni tethu, levimba moya waNkulunkulu bazalwane. Uphendukile awukaphenduki, but namhla ikakhulu laba labaphendukile, uthi umzalwane mina ngiphendukile but solo angimboni uNkulunkulu ukuthi ungisebenzela kuphi, solo ngangibona amandla kaNkulunkulu ukuthi angisebenzela kuphi. Number 2, unforgiveness. Unforgiveness, awuqoleli wena mzalwane. Unforgiveness, noma umuntu angakunyathela kanjani, aqolise noma akaxolisi, wena still awuxoleli. Kungaxoleli bazalwane, uyathi ukuthi awuvimbi lo muntu kuphela, wena kuvimba kakhulu because akupheli la nhloko yakho, because the fact that awukamxoleli, it means that solo kulapho kuwena into leyo, that thing seyi-weight over you. Say it's a weight, seyiyakusinda manje because usinda into lekumele ngabe kade uyilahlile, because it's either uyamxolela noma umxolele it, because ngiva ngathi it's better ukuthi kuvele nje vele umxolele and move on about it, because you know very well ukuthi lelo ngeke kusakusinda, ngeke kusakusinda. Some of the things are not easy ukuthi umuntu umxolele, but just because thina silandzela livi laNkulunkulu, sesiphendukile, we have to have understanding yaNkulunkulu bazalwane. Uqolela kwacala ngaye athi baba bathethelele, abakwati labakwentako. Awubukele ubuhlungu labekakubo lobo by that time, spiritually, physically, alingwa endiwa yonke into, but wabaqolela. Ingakho nathi sikhululekile ngalesikhathi nyalo, sikhululekile ngengadi yakhe. So let us make sure bazalwane we forgive people. Now I've been fighting this thing yekungaqoli kalula. Sometimes into uve wangathi uya-ignora, kanti wena when sowuwedwa ibuye lento, ibuye and still uqansuke more. That is a devil bazalwane, because akamele umzalwane athukuthele to that extent ukuthi vela asowacabanga ngalo muntu ukuthi how will I deal with him, how will I deal. Umzalwane does not go to that extent. You report to your God, uyamxolela umzalwane and report to your God, ubuyisane nabo bonke. Kumxolela it doesn't mean ukuthi you have to trust kuloyo muntu ever again. No, siyakholwa but we are not fools, and akusho ukuthi because uyakholwa sewuphumpuzisekile. You don't know and don't can't accept reality ukuthi no, lo muntu ukwendile and wakuphinza, so let me try and avoid ukuthi akwende, noma let me try and distance myself. Hayi ukuthi so you hate that person, you avoid conflicts because wena wakha kuthula wherever you go. Sibaloko bazalwane, awuciphi bantu kusuthi akangibona. You don't set traps for people as umzalwane. Bantu, they must come to you babe welcomed because you are a Christian and uyakholelwa wena mzalwane kuNkulunkulu, and uyakholelwa ukuthi bantu bayathethelelwa. Akusiko lula, but bantu, try by all means to forgive them bazalwane. Matthew 6 verse 14, if you forgive others for the wrongs they have done to you, your Father in heaven will also forgive you. Verse 15. But if you do not forgive others, then your Father will not forgive the wrongs you have done. Uma ubathethelela labanye ngokonke labakwendile, naNkulunkulu umbala uyakuxolela wena, uyakuthethelela. Uyabona-ke manje, uyakuthethelela ngoba nawe ubathethelele labanye. Ngabe wena ucabanga ukuthi because you don't forgive them, wena awoni yini bazalwane? Because there are things, sins lesona directly to God, not to people. How will God forgive you if you fail to forgive your partner, to forgive your neighbor, to forgive your child, to forgive your boss or whosoever around you? For this one, bazalwane, anginihluleli. I understand very well ukuthi how big it is to be hurt by somebody, especially umuntu mhlawumbe lobo expect something better or positive from, but uve ukuthi lo muntu is the one who betrayed you. And then when I come, I say, forgive her, forgive him. But we must, bazalwane, we must. Some of the things are pending just now, but asitende thina, let us get used in doing what the Bible says, in doing what God says. Let us try by all means every time. Sitihlobise bazalwane, forgive people for the wrongs they do. Colossians 3 verse 13. Be tolerant with one another and forgive one another when any of you has a complaint against someone else. You must forgive one another as the Lord has forgiven you. Uyabona ke bazalwane, le ndlela lasicolela ngayo uNkulunkulu, usicolela bese soyakhohlwa ngako konke lesikwendile, uvula lipheji lelisha ngathi uthi sina asibaxolele njengoba yena asicolele. Uyabona ke, forgive them just as Christ has forgiven you. Forgive them just as Christ has forgiven you. Sibaxolela njengoba umdali asithethelele thina. Uyamvimba moya longcwele lokho, sibone kwangathi akasebenzi empilweni tethu, kanti we are focused on these things, okubamba ama-grudge, okubamba okukwatelana, this the thing that is non-profitable, because this thing rewards you nothing but just limela kwengcondo, kunciphisa amalanga akho ekuphila, because you cannot stay in anger. Umuntu ongaxoleli is capable of being angry for a long time, yabo. But once waxolela, you are free, you are happy, because uNkulunkulu ufuna sijabule bazalwane, ufuna sijabule noma basikhuba, but ufuna sijabule thina. Ungathukuthela uthiniseke for that short time, but ndizame ukuthi no, God help me ngindlule kule nto, ngimcolele, yabo. Ngisho ungathi ngiyakucolela nyalo, ungakhanza ukuthi it will take time for me ukuthi vele ngikucolele ngaphakathi, but mina sengishide ukuthi ngiyakucolela, ukuthi no mzali, ngiyakucolela kulokho, mane kungaphinzeki, but ukhanza ukuthi still ku-painful. But forgive them just as Christ has forgiven you. Bazalwane, there is one thing that I'm assured of. Kristu akasho ukuthi dingo tonke leti letinteka ngeke tifike, but usho yena utawuba nathi kuto tonke. So asi azame kona iyafika i-confusion sometimes, ukhanze ukuthi vele uku-wilderness wedwa, but let us remember ukuthi yabona noma ngabe sibakhulu kanje, but Jesu khona ula la ngikhona khona, utawuba nathi. Hhayi ukuthi ngeke kufike le tinto, utawuba nathi makufika. So asizameni bazalwane ukuthi ilungisisa, sicolele abanye bazalwane. Kuningi bazalwane le ngakubala kule tinto leti, lokunye include in our next chapter, bo-pride nayo iyativimba into njalo, procrastination, ukuchubela phambili tinto uma ndzawonye and you don't see the glory of God in your life. Idolatry, ukukhonza ngethixo, noma ku-idolize umuntu. You have repented, but you are still idolizing abantu. We are still going to be talking about that things going further with fasting, but we thank you so much bazalwane for your support. Kukhomba ukuthi siyabambisana kuleli laNkulunkulu. Kunabantu laba reach out to our emails, basibhalele. We thank you so much for that, because kuyakhomba ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu asiwendi sodvwana. Kunebantu labanye labadzala labasibukile, labasikhutako, labasi-empowerishako, lababuya basifundzise ukuthi livangeli linjani, ukuthi uNkulunkulu ufunani, because akusho ukuthi ngoba sime phambi kona kaso we know better, but we try by all means to share what the gospel says, what God wants. Impilo lekahle itholakala kanjani kuKristu? Uphila njani ungumzalwane, ubalekele isono, uhambe uphephile eveni lapho khona kunetingoti kanje, eveni lapho khona kugcwele imdlova kangaka? How do you keep yourself safe? How do you keep yourself ube armored with the glory of God, keeping yourself shining every time? How do you stay like that? That is why we are here, bazalwane. We are polishing each other, siyakhulisana, siyakhana, siniketana emandla, because we believe in oneness, ukuthi the body of Christ is one, ayisiko ngo-two. Munye umtimba kaKristu, munye linye libandla laKristu, munye umzalwane. Bazalwane, simunye, and Kristu makasilandza, ulandza labo without spot and wrinkle. Akasho ukuthi ngilabo nalabo labona kancane, nalabo labona. So we have to fight for our salvation, work for it, sichubekele phambili, bazalwane, and know very well ukuthi alipheli livangeli laNkulunkulu, bazalwane. Timanga takhe alipheli, emandla akhe akapheli, nemusa wakhe awupheli. Sikhona nje kungenxa yakhe. Nawe uyangibukela manje kungenxa yakhe. So let us not take that for granted. Let us stay focused, sati ukuthi uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu emandla akhe akuyo yonke indzawo and anele wonke umuntu, egameni likaJesu Kristu. We thank you, bazalwane. Shine bright, stay blessed. Thank you so much.